Servus und ja, eine neue Folge Dungeon Keeper 2. Boah. Oh, wieder vergessen, dass ich die Lautstärke bei mir runterdreh. Ui, ui, ui. Die Kralle von dem Frosch, die machen mich jetzt mal fertig. Oha, oha. Herzlich willkommen zum Hörsturz-Simulator. Boah. Gut. Schauen wir mal gleich, was die neue Kampagne für uns hat. Ja, die neue Kampagne, das neue Level, mein ich natürlich. Ja. Ah, der redt gar nicht mit mir. Sag einmal. Respekt. Ja, dann nehmen wir mal das mit dem Hugel. Snapdragon. With your usual cunning, you have replaced Keeper Dante as the main aggressor to this land. Poor Lord Titus doesn't even know who he is fighting. I hear that Dante was driven out by a powerful group of wizards who still guard Snapdragon against the return of any evil forces. Destroying them will make it easier to challenge Lord Titus. Okay. Wie es ausschaut, sollen wir uns ein paar Gegner schnappen und die auf unsere Seite bewegen. Das heißt, wir brauchen unsere Leder-Ladies. Good liege, I bring you tidings glad. My wizards are victorious, and evil Keeper Dante has been driven from this land. Okay. You have done well, my friend Lord Titus. Stay vigilant, and with your wizards guard this realm lest that foul fiend should threaten you again. Stonebridge. Okay. Casino. Gas trap. That coward, Keeper Dante, now has fled, and so I trust this land to you and give you mission to defeat the Guardian Wizards Five, and then Lord Titus. Prove me right, for evil in its glory must not fail tonight. Your creatures require a place to rest. Also die haben jetzt dem Keeper Dante praktisch aufs Maul gegeben. Und jetzt sollen wir ihnen aufs Maul geben. Ich denk, das hab ich so korrekt zusammengefasst, oder? You have claimed a hatchery. So. You need a prison to impound enemy creatures. The stone bridge, durable and strong, it will cross lava and endure. You have claimed a bridge. Hallo, Kinder. Datt's emol was für enger Geld? Ja, ihr müsst schon dem auch aufs Maul geben, gell? So is fein. Gut. You have claimed a lair. Ja, rutscht's emol gleich den da rein, genau, perfekt. Wundertolligst. Flockt euch einmal hin, jawohl. Schaut doch gleich viel schöner aus. Haben wir schon was verloren? Ich hab ehrlich gesagt nicht aufgepasst, wie viel wir am Anfang haben. Aber es liegt kein Leich vor uns umeinander, glaub ich. Also wird schon passen. Gut. Jetzt, nachdem sich die hier angechillt haben. Wir müssen ein wenig arbeiten, Kinder. Wir müssen mehr machen. Schneckis, auf geht's. Ja, und die stehen jetzt da rum wie die Affen. Ganz besonders klasse. Was haben wir da? Zwerge sind blöd, weil die können vergraben. Und das find ich dann noch gar nicht mal so geil. Aber sie machen noch keine Anstalten. Stöhn mich nicht so an. Oh, jetzt ist einer da runtergefallen, dem helfen wir mal kurz so. Nicht, dass er sich weh tut, der Bub. So. Jetzt hammer da noch e Portal. Wundertollig. Oh! Das is eben das vom Nebel des Krieges. Da war ja vorher noch Fels. Aber es is gar kein Fels. Hehe. Is scheißegal Fels. Aber es passt aa. Es is okay. Dann mache mer's halt jetzt platt. Brauche mer e Portal. Schnappt es, jawoll. So is feini, feini. Is schun beißen. Net allein mit. Oh. You've claimed a portal. Nur e Portal geclaimt, oder kommt die Info jetzt grad einfach e wenig spät? Jetzt fresst's an. Jawoll. Irgendwas hat's da hiegehaut. Du die Salamander retten. Jetzt setze mer das fucking Salamander retten da. Jawoll. A new species of creature has entered your dungeon. Ja, natürlich. Die kratteln sich aa überall eini. So. Jetzt haut's emol da drauf. So. Jetzt ist die Salamander. Ah ja, hammer schon. A new species of creature has entered your dungeon. Echt? Ah, e Glühwürmchen. Ja, is aa okay. Ich glaab, das werd's net lang mache. Horny Summoning. Naja. Da gibt's aa en Haufen Scheiß, ne? Wir müssen da überall. Der redt ja nimmer so oft mit mir. Sagt er gar nix mehr. Aha. Ja, immer mit der Ruhe, Kinder. Geldtechnisch hammer irgendwie, oh, noch gar net so gut aufgestellt, aber hilft uns alles net. So. Da hinten geht's erst einmal anscheinend net weiter. Your creatures have been made happy. Yeah. Das hammer alle bitter nötig. Ja, so richtig geil is es nicht, ne? So. Weil wenn die da überall Alarmtraps haben, glaub ich, krieg ich en Anfall. So. Ihr wolltet es nicht anders. Mir hatten doch schon mal sechs Imps. Wo hat's denn den zammbräselt? Ja. Aber wenigstens hat unser Glühwürmchen jetzt. Oh, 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 oh. Finger weg. Das Glühwürmchen hat jetzt eine Aufgabe. Das Problem is, da rennen überall Gegner umeinander. Ich glaub, das Glühwürmchen haben wir wirklich net lang. So. Ja, dann. Er hat irgendeinen Anfall. Wir wissen nicht welchen, aber es drei Glühwürmchen! Alter! Ja, okay. Dann is es ja gar nicht so schlimm. Wenn da mal eins über den Jordan springt. Unser Problem is, dass die hier erfolgreich die Hatchery da fressen. Also, Gickerlstall. Das is ein wenig kacke. It is payday. Ja, Halleluja. Ganze Gold am Arsch. Da deat's aber erscht einmal was für euer Geld, das sag ich euch. So einfach nicht. Das weiß ich alles. Ja, wir brauchen Torture Chamber, wir brauchen alles. Wo soll ich's hinbauen? Weiß das die Mistress auch? Findet die das okay? Oder hat die Schiss? Ja, einigermaßen Schiss. Aber sie schlang sich net so blöd. Vielleicht, wenn mer's Master statt Klasse abfertigen. Ja, is okay. Geht irgendwas kaputt? You need a prison to impound enemy creatures. Ja, ich weiß. Braucht ziemlich viel, wenn der Tag lang is. Packt's es? Jawohl, fass. Jawohl, drauf da. Ja, super. Super. Der Feini, Feini. Jetzt dürft's euch euer Gold holen. Vier Glühwürmchen. Braucht kein Schwein. Ach, da kommen wir ja noch net. Mein Gott. Ja, is recht. You have claimed a treasury. Könnt's euch bitte mal ausnahmsweise nicht umbringen lassen, das war so cool. Was geht mit euch, Alter? Schlagt den Zwerg über, is das so schwierig? Der wart sogar auf euch. Was macht ihr da? Bolognese? Was geht mit einer? So, geht doch. No. Ja. Kennst gleich weitermachen da. Ah ja, da is er wieder, Weißfleck Mai. Ah, okay, jetzt weiß ich, wo ma. Ach, ja. Ja, ja. Is okay. Haut's mal dem Zwerg eine, ich trink derweil ebbs. Gell? Wunderschön. So stell ich mir das vor. Ah, ja. Sehr schön. Weißt du, die Goblins kriegen überhaupt keine Ruhe, aber fünf Glüh. Ah, braucht doch nicht so viele Glühwürmchen. Was will ich denn mit der Fackelzucht? You cannot afford to build this room. Weiß ich schon. Warte mal kurz. Dann mal lieber alle her. So. Jetzt auf die Mütze. Warum bau ich da überhaupt Stoabrücken? Jetzt kommt's mir grad, das is Wasser. Ah, Mitdenker. You have claimed a guard room. Aber mein innerer Monk möchte jetzt trotzdem die Stein. Naja. Achso, das is bloß ein Glühwürmchen, na toll. Brauchen wir jetzt nicht unbedingt. Oh, das ist ein Trainingsraum, ja, der ist gut, das ist gut. So. Ja. Rettet das einmal. A goblin has become unhappy because he has no food. Ja, wir bräuchten noch mal mehr Food. Das stimmt schon. Oh, da ist ein Casino. Oh, ja, ja, da, da. Now we're talking. A new species of creature has entered your dungeon. Ja, wunderschön. Ah ja, sie, ja, passt. Was anderes wie ein Glühwürmchen. Das gefreut mich. Wir behalten jetzt zwei von denen und den Rest. A firefly has left your dungeon. Und der Rest ist witzlos, das ist. Build a bigger hatchery to keep your creatures well fed. Ja. Siehst du das? Ist da irgendwie Platz für eine bigger hatchery? Ich glaub nicht. Ja, das, das, das. Ja. Und ab da machen wir jetzt mit Holz weiter, weil, naja, wenn wir's kennen. So. Ja, danke. Kannst du mal aufhören, meine Imps zu plätten? Du hast genau gesehen. Blödbacko. So, jetzt war's das. Bitte einsammeln, danke. Sammelt jetzt einer von euch einmal die ei. Die verrecken da. Einsammeln jetzt. Danke. Mann, Mann, Mann. A goblin has become unhappy because he has no food. Ja, das glaub ich sofort, weil wir haben nur vier Gickerl, aber was weiß ich, wie viele Kreaturen. 15 oder so. Das ist natürlich doof. Da ist der Knast. Wenn man, oh. Ja, werd alles uns gheern, hilft ja net. So. Your guard room is too small. Ich weiß, es ist alles too small, es ist alles so scheiße. Ja, und en Haufen Kohle zwickt mer aa noch ab. Das ist recht. Ei, ei, ei. Das ist gut. Das sind gute Neuigkeiten. Ja, da schau her. Das gehört jetzt uns. Was ist unseres jetzt? Auch wieder zu klein? Ich weiß net. You have claimed a training room. The casino. A most useful room. Ja. Use the lever in the center to adjust its function. Either you charm your creatures by allowing them to win, or let them gamble their wages directly back into your coffers. A new species of creature has entered your dungeon. Sicher? So net nei. Ja, gut. In dem Level haben wir so noch keins gekriegt, gell? Deswegen. Deswegen sagt er mir das. Build a bigger hatchery to keep your creatures well fed. Wir haben keine bigger Hatchery, die müssen das nemmen, was se kriegen. Oder wir opfern den Schlafsaal und verteilen den halt überall ins Nirvana. Und zum Beispiel da oder so in die Gänge eine und baue da noch eine zweite Hatchery. War natürlich eine Idee. Ich glaub, die machen wir auch so. Your minions need a larger training room. Ja, die needen viel, wenn der Tag lang ist, hab ich das Gefühl. Your creatures require a place to rest. Build them a lair. Ja, ist in Arbeit, Kinder. So. Weil ein Bett, ein Feld, das ist okay. Wenn se halt in die Gänge pennen, wenn se zu viel fressen, hilft ja net. Ne? Ja, noch was hermachen. Jetzt sind se halt am Arsch der Welt. Ja, das ist okay, da ich sagen. Jetzt haben wir da wenig ebbs, da wenig ebbs. Taugt schon so. Ach. Tu er nie wieder, mein Gott, ne. Ach, die hauen da auch drauf. Ja, schau hier. Hat's mal gleich drauf, Burschen, jawohl. So ist gut. Jetzt kriegen mer a Casino. Du dei, du dei. Na, do, das funktioniert. Die pennen do im Gang. Wunderschön. You claimed a casino. Ja. Ah, the rogue is Prince of Thieves. He is talented at forcing entry and, when possessed, can walk unseen. Uh. Hab ich noch nie gehört, glaub ich. A salamander has become unhappy because it has no lair. Kann ich gleich mal helfen da? Da is jetzt a Hatchery, oder? Mein Gott. Okay. Und ich komm mir manchmal schon verarscht vor, gell? A troll has become unhappy because he has no lair. Ja, da muss der Troll sich halt eins suchen. Ja. Okay. Machen wir das wieder rückgängig. Die Leit san schon wieder gestorben da. Detect Volnath. Ich glaub, ich kann mich an den überhaupt net erinnern. Den hab ich anscheinend entweder gar net oder net oft gehabt. Ja, sau cool. Hey, kennts jetzt da mal zocken a wenig? Mir brauchen mal Kohle. You cannot afford to train creatures. Ja, das ist mir bewusst. Build a bigger hatchery to keep your creatures well fed. Kennst du wieder zurücklegen. Is halt so. Nee. War jetzt richtig doof. Ihr wollt zur Hatchery, dann rafft's euch drum. Entschuldigung. Oh Gott, der bringt sich grad selber um, hab ich das Gefühl. Auf die Klappe. Tschakka, tschakka. Haben wir noch ein paar? Schlagt es jetzt halt einmal über den Haufen, was ist denn da los? Auf geht's, draufhauen. Schlachten, zerhackstücken. Treten, beißen, kratzen, schlagen, auf geht's. Danke. Was? You have claimed a hatchery. Ja, ja. Ja, Leit, was glaubts eigentlich? A mistress has become unhappy because she has no food. Ja. Wenn Sie keine Hühner haben, dann sollen Sie Roastbeef essen. So. Was weiß denn ich? Da haben wir aa noch en Haufen Schissel. It is payday. Wir haben immerhin mal wieder schön Kohle hier. Oh, Salamander nimmt das andere. A goblin has become unhappy because he has no lair. Ja. Tut mir alles. Alter. Haut's denen mal auf die Mütze, weil sonst is da ko Ruh. Auf die Mütze, jawohl. Your dungeon heart is under attack. Was is das? Ich wollt doch jetzt dann die Folge beenden, Leit. Wo kemmen die Gsichter her? Spitz is a wenig. Da. Schlagt's die mal. The salamander has become unhappy because it has no food. Ja, es tut mir sehr leid für den Salamander. Schlagt's es über die über. So richtig auf die Zwergmütze. Ja, ja, gut. Feini, feini. Jawohl, sehr gut. Jetzt derft's schlafen und snacken, so viel wie's wollt. Was is das denn da? Ah, das gehört zum Glühwürmchen, das Bett. Mein ich. Warum sind meine Goblins wieder im Kampf? Was is denn? You have claimed a bridge. You have taken over an enemy room. Nimm die Olle mit. Jetzt tun wir da mal auszahlen. Ja. Hat keiner gespielt. Aber Salamander. Salamander gefreut sich. A dark elf has become unhappy because she has no lair. Ja, dann leg die irgendwo hin, das passt schon so. Da, das Salamander, das hat den Spaß seines Lebens. Die zocken so gerne. Ich find die so lustig, weil die alle am Datteln sind. Wobei der grad eher irgendwie einen Anfall kriegt, ich weiß nicht, was er da tut. Mei, musst du jetzt da durchrennen, oder, du Spackoviech? Oh! Kostet mir aber bloß en Haufen Zeich da. Kann das einmal einer über die überschlagen jetzt bitte? Das gibt's ja nicht, oder? Da eini in Prärie. En Goblin verloren. Naja. Soll vorkomme. Da ums Eck, da muss jetzt ei, denksen. Und dann Tschakka. Auf die Mütze. Das war jetzt nix. Ihr sollt doch net jetzt grad die Trap angreifen, ihr sollt den Typen umhauen. Ja, stellt euch alle in die Trap. Ja. Spring. Glaubts unsere Leit zamm. Warum glaubst du net unsere Leit zamm? Glaubst du das jetzt dann aus? Ja, jetzt is er hie. Super gemacht, wie alleweil. Passt schon so. Ja, gut, die Tuss werden wir auch nimmer rechtzeitig retten. Ey. Jetzt geht's ein bissel anstrengender, Imps. Jetzt zahlt's auf euch. Spring. Und nimm die Alte. Ja, sehr gut. Der Rest is jetzt erscht einmal wurscht. Mann. Das war jetzt schon noch ein wenig spannend. Und wenn wir die Werkstatt kriegen und die Bibliothek da hinten kriegen und wenn wir dem aufs Maul geben und da hinten noch alles kriegen, das sehen wir in der nächsten Folge. Also dann verabschiede ich mich recht herzlich. Jetzt tun wir noch schnell speichern, dass da auch nichts passiert. Also, geht das so gar nicht. Ja, gut. Aufnahme 1. Nehmen wir das so. Gut. Game saved. Yeah. Also dann, pfiat eich.